مرحبا بكم على قناة قادة برو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك والضغط على زر الإشعارات ليصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشرحوا واحد التمرين في ال compta analytique. Auxiliaires اللي هما l'entretien ou l'administration. وعندي 5 sections principales اللي هما la section approvisionnement. Donc قلنا approvisionnement غادي نحتاجوه باش نحسبوا les charges indirectes ديال le coût d'achat. بالنسبه les ateliers بثلاثه، هادي تنحتاجوهم اللي غادي نبغيو نحسبوا le coût de production. وبالنسبه la distribution، هادي داخله في le coût de revient. Donc pour les sections auxiliaires, قلنا elle subit une deuxième répartition اللي كتسمى la répartition secondaire. Donc pour l'entretien غادي يعاود يتفرق على كاع هاد les sections. Donc 30% ديال l'entretien غادي تمشي l'administration, 2% غادي تمشي l'approvisionnement, 40% l'atelier numéro 2, 15% l'atelier numéro 3 و 13% اللي بقات غادي تمشي la distribution. Pour l'administration, la même chose. 30% de l'administration غادي تمشي l'entretien, 2% غادي تمشي l'approvisionnement, 10% غادي تمشي l'atelier numéro 1, 15% pour l'atelier numéro 2, 25% à l'atelier numéro 3 et 18% اللي بقات غادي تمشي la distribution. Donc إلا لاحظتوا هنا الفرق بين هذا l'exercice و l'exercice précédent اللي هو l'exercice numéro 1 اللي شفنا في الحصة الفايتة، c'est que هنا عندي une participation croisée، معنيتها l'entretien كتعطي l'administration و l'administration كتعطي l'entretien. يعني ملي غادي نبغي نحسب مثلا هاد 30% de l'entretien، السؤال هو شحال كيساوي l'entretien؟ Donc غادي تقول لي l'entretien كيساوي 47450 زائد 30% ديال l'administration. وشنو كتساوي l'administration؟ كتساوي l'administration 39000 زائد 30% ديال l'entretien. وشنو كيساوي l'entretien؟ هو 47450 زائد 30% de l'administration. Donc هنا غادي نبداو ندورو داكشي علاش سميناها la participation réciproque او لا le transfert croisé. من بعد خصنا نحسبوا le total de répartition secondaire، وتيعطيونا la nature de l'unité d'œuvre، وحنا خصنا نقلبوا normalement على le nombre des unités d'œuvre. Donc هنا جاوبوني على le nombre des unités d'œuvre. Donc غادي خصني من بعد نحسب غير le coût d'unité d'œuvre. Donc قلنا باش نحسبوا le coût de l'unité d'œuvre كناخذ غير total de répartition secondaire كنقسم على le nombre d'unités d'œuvre باش يعطيني من بعد le coût de l'unité d'œuvre. في document numéro 3 عطاوني des informations complémentaires relatives à la production du yaourt à boire, le yap à la pêche. يعني هنا ركزوا لينا على le yap à la pêche pour le mois de mai 2013. عطاوني des informations sur les achats de la pêche pour le mois de mai. Donc عطاوني 5000 كيلوغرام ديال الخوخ شريتو ب un prix unitaire ديال 5 دراهم. عطاوني des informations على l'inventaire permanent des pêches. Donc غادي نشوفوا فاش غادي نحتاجوا هاد l'inventaire permanent في les étapes de calcul des coûts. Donc pour la production du yap à la pêche, شنو احتاجيت؟ Donc غادي نحتاج la pêche, c'est normal. Donc هذا هو le produit de base. غادي نزيد عليه le lait، غادي نزيد عليه les ferments lactiques، وغادي نزيد عليه les flacons vides اللي هو l'emballage فاش غادي نديرو le produit fini. Plus هاد les consommations، غادي نحتاج la main d'œuvre directe utilisée dans l'atelier numéro 1. قالوا لي بلي j'ai utilisé واحد 900 heures هي اللي تخدمات في داك l'atelier numéro 1، واللي داخله فيه واحد 3000 heures pour la production ديال le yap à la pêche au taux horaire ديال 13 درهم. من بعد عطاوني des informations على les stocks et les mouvements du yap à la pêche. Donc عطاوني le stock initial ديال les flacons، عندي واحد 10000 flacons. عطاوني une information على la production du mois، يعني في le mois de mai j'ai produit 50000 flacons. Et pour les ventes du mois, j'ai vendu 55 000 flacons au prix unitaire de 8 dirhams. وعطاوني une information على l'évaluation du stock. قالوا لي بلي les sorties des stocks sont évaluées au coût moyen unitaire pondéré, ça veut dire le CMUP de fin de période. وغالبا هذا le CMUP هو اللي كنستعملو بزاف في les examens ou les exercices. Donc le travail à faire: compléter le tableau de répartition des charges indirectes et calculer le coût de production des flacons le yap à la pêche. Donc, نبداو ب la première question, compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Donc, قلنا la particularité ديال هاد le tableau, c'est que في la répartition secondaire، يعني ملي غادي نبغي ندير la répartition ديال les sections auxiliaires على les autres sections، كنطيح هنا في la répartition croisée، puisque l'entretien كيعطي 30% l'administration و l'administration كتعطي 30% l'entretien. Donc باش نعرف la valeur ديال l'entretien و ديال l'administration، ضروري نخدم ب NEDMA. Donc شنو غادي يكون في هاد NEDMA؟ Donc l'entretien كيساوي 47450 زائد 30% ديال l'administration، وبالنسبة l'administration كتساوي 39000، يعني l'administration كتساوي 39000 زائد 30% ديال l'entretien. من بعد نقدر ناخذ هاد l'administration ونعوضها ب la valeur ديالها. Donc غادي تعطيني entretien كتساوي 47450 زائد 30% ديال 39000 زائد 30% ديال l'entretien. من بعد غادي ن développer هاد la formule. Donc غادي تعطيني entretien كتساوي 47450 زائد 30% ديال 39000 هي 11700 زائد 30% ديال 30%. Donc غادي ندير 0.3، الا ضربتها في 0.3 غادي تعطيني 0.09 entretien. Donc غادي ندي هاد entretien للجهة الاخرى، donc غادي تعطيني entretien moins 009 entretien est égal 47450 plus 11700. Donc الا عملت ب entretien غادي تعطيني entretien عامل لواحد ناقص 0.09 كتساوي هاد la somme اللي هي 59150. Donc هادي كتعطيني 0.91 entretien، donc كتساوي 59150. ومن بعد غادي ناخذ هاد 59150 ونقسم على 0.91، donc entretien غادي تعطيني 65000 درهم. Donc هذه هي la valeur ديال entretien. Donc une fois عرفت la valeur ديال l'entretien، غادي نجي نعوضها في هاد la deuxième formule. Donc غادي تعطيني administration est égale 39000 plus 30% ديال 65000 اللي هو l'entretien. Donc الا عوضت غادي تعطيني administration كتساوي 58500. وهنا بعدا غادي نكون حددت les montants ديال les deux inconnues، les deux sections auxiliaires، entretien و l'administration. Donc هاد les deux valeurs هما اللي غادي ندير هنا. Donc pour l'entretien غادي ندير moins 65000، حيتاش غادي تنقص من l'entretien وغادي تفرق على les autres sections. La même chose pour l'administration، غادي تنقص 58500 باش تفرق على les autres sections. Donc une fois لقيت دابا هاد les deux valeurs، غادي يبقى غير نضرب في les pourcentages، donc ما غاديش تبقى عندي بزاف ديال الخدمه. Donc 65000 الا ضربتها في 30% غادي تعطيني 19500، الا ضربتها في 2% غادي تعطيني 1300، الا ضربتها في 40% غادي تعطيني 26000، ضربت في 15% تعطيني 9750، ضربت في 13% غادي تعطيني 8450. La même chose pour l'administration، غادي ناخذ هاد 58500، غادي نضرب في 30% غادي تعطيني 17550، غادي نضرب في 2% غادي تعطيني 1170، نضرب في 10% غادي تعطيني 5850، نضرب في 15% تعطيني 8775، نضرب في 25% تعطيني 14625، نضرب في 18% غادي تعطيني 10530. Donc ملي درت la répartition secondaire، غادي يبقى ليا غير نحسب les totaux. Donc الا درت 47450 نقص منها 65000 وزدت ليها 17550 غادي تعطيني صفر. La même chose pour l'administration، غادي تعطيني صفر. بالنسبة l'approvisionnement غادي ندير 7530 زائد 1300 زائد 1170 غادي تعطيني 10000 درهم. Pour l'atelier 1 غادي تعطيني un total ديال 27000، l'atelier 2 total ديال 120000، l'atelier 3 غتعطيني total ديال 110000، وبالنسبة la distribution غادي تعطيني 44000 درهم. Donc دابا ملي لقيت le total de répartition secondaire، غادي يبقى ليا غير نقسم على le nombre d'unités d'œuvre باش يعطيني le coût de l'unité d'œuvre. Donc الا درت 10000 مقسومة على 10000 غادي تعطيني درهم، الا درت 27000 مقسومة على 9000 غادي تعطيني 3 دراهم، الا خديت 120000 قسمت على 6000 غادي تعطيني 20. شنو كيعني هادشي؟ ان هاد 120000 الحساب ديالها راه صحيح، puisque هادي راه déjà عطاوها ليا، ومعنيتها ان هاد la participation croisée راه صحيحه. La même chose pour l'atelier numéro 3، الا خديت 110000 وقسمت على 100000 غادي تعطيني 1.1، يعني هادشي اللي درت صحيح. La même chose pour la distribution، 44000 مقسومة على 8800 غادي تعطيني 5 دراهم. Donc الا رجعنا la lecture ديال هاد les coûts de l'unité d'œuvre، شنو كتعني درهم؟ معنيتها كل kilogramme de fruits acheté كيتقام عليا بدرهم ديال les charges indirectes. Donc هنا ما كنهضرش على les charges directes، puisque غير مثلا la pêche راه كتشرى ب5 دراهم الكيلو، ولكن من فوق هاد 5 دراهم راه كنزيد 1 درهم ديال les charges indirectes. بالنسبة لهاد 3 دراهم، معنيتها كل heure main d'œuvre اللي تخدمات في l'atelier numéro 1 كتكلفني 3 دراهم ديال les charges indirectes. La même chose pour هاد 20 درهم، معنيتها باللي كل heure machine تخدمات في l'atelier numéro 2 كتكلفني 20 درهم ديال les charges indirectes. بالنسبة لهاد 1.1، كتعني باللي كل produit obtenu، يعني كل produit نتجتو، كيكلفني درهم فاصلة واحد ديال les charges indirectes. وبالنسبة لهاد 5 دراهم، معنيتها كل 100 درهم ديال les ventes كتكلفني 5 دراهم ديال les charges indirectes. وهنا غادي نكونو جاوبنا على la première question. ندوزو دابا la deuxième question: c'est le calcul du coût de production des flacons le Yap à la pêche. Donc pour la production du Yap à la pêche، اشنو غادي نحتاجو؟ اول حاجة نقلب على les charges directes، يعني الحوايج اللي كيدخلوا نيشان في la production ديال du Yap à la pêche sans calcul intermédiaire، يعني les charges directes. اول حاجه، انت باش تقاد هاد le Yap à la pêche، غادي خصك اول حاجة la pêche. Donc شحال ديال la pêche consommé تي؟ عندك تقول لي 5000، حيت هاد 5000 كيلو راه ce sont les achats ديال le mois de mai. يقدر دابا انت تكون شريتي 5000 ولكن stocké تيها وخدمتي غير ب 3000، ولا مثلا شريتي 5000 وكان déjà عندك شي حاجة في stock، alors que انت consommé تي كثار من 5000، يعني استعنتي بداكشي اللي كان عندك في le stock. يعني عمرك ما تشوف les achats، ضروري خصك تمشي تقلب على l'inventaire ديال la pêche وتشوف les sorties، puisque الا شفنا هنا le stock initial، كانت عندي واحد 200 كيلو ديال la pêche في الاول ديال la période، من بعد شريت 5000 اللي هي هادي اللي قالوا لي في les achats. Donc ولا عندي un total في stock ديال 5200 كيلو محطوطة عندي في stock. Donc les sorties من stock، خرجات واحد 1250 كيلو خرجات من stock. Donc الا خرجات من stock، فين تمشي؟ غادي تمشي l'étape suivante اللي هي la production. Donc la quantité consommée pour la production ديال les Yap à la pêche في le mois de mai هو هاد 1250، وبطبيعة الحال غادي تدخل بهاد le coût unitaire اللي هو le CMUP 6.10. يعني خرجات 1250 من le stock باش تدخل la production، و le coût unitaire قلنا هو 6.10. Donc الا خديت 1250 وضربت في 6.10 غادي تعطيني 7625. واش هذا الشيء بوحدو اللي استعملت باش نصنع le Yap à la pêche؟ لا، حيتاش زادوني هما des informations على la consommation. Donc j'ai utilisé le lait، يعني استعملت الحليب في la production. شحال استعملت pour la production ديال le Yap؟ حيتاش هنا قال لك pour la production ديال le Yap à la pêche، j'ai utilisé واحد 18500 لتر ديال le lait، وكل لتر كيتقام عليا ب 3.50 centimes، donc un total ديال 64750. زيد عليها استعملت des ferments lactiques 27125 درهم. هذه عطاوها ليا نيشان، يعني ما عطاوني لا prix unitaire لا quantité، عطاوني la valeur نيشان، وعطاوني les flacons vides، حيت انا ملي غادي نبغي نصنع هاد les Yap à la pêche غادي خصني القرعي فاش نديرهم. Donc انا استعملت 50000 قرعه، وكل قرعه مقيومه عليا ب0.40 سنتيم، يعني une valeur ديال 20000 درهم. واش هادشي بوحدو اللي استعملت؟ لا، استعملت عاوتاني la main d'œuvre، يعني باش نصنع هذاك le Yap à la pêche غادي خصني نخسر الفلوس على la main d'œuvre. Donc le total ديال la main d'œuvre اللي خدمات في l'atelier numéro 1 هو 9000، ولكن هاد 9000 ماشي خدامه غير pour le Yap à la pêche، حيت قلنا في la question هما طلبوا مني غير le Yap aux pêches. Donc غادي خصني نشوف شحال من ساعة تخدمات غير pour le Yap à la pêche. قالوا لي بلي 9000 heures تخدمات comme total، داخله فيها واحد 3000 ساعة pour le Yap à la pêche au taux horaire ديال 13 درهم. Donc غادي نكتب la main d'œuvre ديال l'atelier numéro 1 3000 ساعه، وغادي نضرب في 13 درهم، غادي تعطيني 39000 درهم. Donc هنا سالينا من les charges directes، غادي خصني دابا ندوز les charges indirectes. دابا les charges indirectes قلنا ديما منين تنجيبوهم؟ تنجيبوهم من داك le tableau de répartition des charges indirectes. Donc Pour la phase de production، شنو عندي؟ قلنا pour l'approvisionnement، هذا تنحتاجوه باش نحسبوا les charges indirectes ديال le coût d'achat. بالنسبة la distribution، c'est le coût de revient. وبالنسبة les ateliers، هادو هما اللي عطاوني في le processus de fabrication، يعني في le cycle de production. Ça veut dire غادي نحتاجوهم باش نحسبوا les charges indirectes ديال le coût de production. Donc اول حاجة نكتب السميات: atelier numéro 1، numéro 2 و numéro 3. وغادي نمشي نيشان ننزل على هاد les coûts unitaires، غادي نحطهم كيما هما، donc 3، 20، 1,1. عاد pour les quantités، غادي خصني نمشي نقرا la nature de l'unité d'œuvre. مثلا الا مشيت l'atelier numéro 1 ولقيت هنا مثلا la nature de l'unité d'œuvre هي heure main d'œuvre، يعني شحال من ساعة ديال la main d'œuvre تخدمات في هاد l'atelier. في le total ديال السوايع اللي تخدموا في هاد l'atelier هما 9000 ساعه. ولكن واش انا غادي ناخذ هاد 9000 ساعة كلها؟ لا، غادي ناخذ انا غير السوايع اللي خسرتهم pour la production ديال le yap à la pêche. Donc هنا الى رجعنا les informations، ملي كانوا عطاوني les informations على les charges directes، قالوا لي بلي 9000 ساعة هي هذه اللي شفنا في le tableau، ولكن داخله فيها 3000 ساعة pour le yap à la pêche. يعني انا غادي ناخذ غير هاد 3000 ساعه. من بعد غادي ناخذ هاد 3000 نضرب في 3، غادي تعطيني 9000 درهم. من بعد ندوز l'atelier numéro 2، نمشي نقرا la nature de l'unité d'œuvre. Donc قالوا لي les heures machine. Donc شنو كتعني هاد 6000 ساعه؟ معنيتها هاد 6000 ساعة هو عدد الساعات اللي تخدموا في l'atelier numéro 2، وماشي بالضرورة يكونوا ديال le yaourt à la pêche بوحدو، يعني يكون ديال le yap à la pêche plus les autres yaps ب les fruits وحدين اخرين. Donc هنا عطاوني un astérisque، قالوا لي بلي هاد 6000 ساعة داخله فيها واحد 4500 ساعة pour la production du yap à la pêche. Donc انا اللي كيهمني هو هاد 4500 ساعه، donc هي اللي غادي ناخد في la quantité، غادي نضرب في 20، غادي تعطيني 90000 درهم. بالنسبة l'atelier 2، قالوا لي les produits obtenus، يعني la quantité produite. انا combien j'ai produit du yap à la pêche؟ غادي نمشي نقلب على la production du mois. Donc pour la production des mois، j'ai produit 50 000 flacons. Donc غادي ندير هنا 50 000 وغادي نضرب في 1.10، غادي تعطيني 55 ألف درهم. Donc دابا باش نحسب le coût de production، غادي خصني غير نجمع هاد le montant total، غادي تعطيني 312500. Donc هاد 312500، c'est le coût de production total، يعني ديال la totalité de production. باش نعرف le coût de production unitaire، غادي خصني نقسم على la quantité produite، يعني شحال من flacon de yap aux pêches j'ai produit في le mois de mai. Donc j'ai produit 50 000 unités. هي هذه اللي déjà كانت عندي في la nature de l'unité d'œuvre اللي استعملناها في l'atelier numéro 3. مشينا قلبنا على la production ولقينا باللي في la production j'ai produit شحال؟ J'ai produit 50 000 flacons. وزيد عليها، الا شفتو هنا في les flacons vides، انا راه استعملت 50000 قرعه خاويه. Donc الا استعملتي 50000 قرعه خاوية وعمرتيهم، donc راه الانتاج ديالك هو 50000 قرعه. Donc الا خديت 312500 درهم قسمتها على 50000، غادي تعطيني 6.25 درهم. هذا هو le coût de production unitaire، وغادي نكون ساليت l'exercice. Donc الا شفتو، ما استعملناش كاع les informations اللي عطاونا في l'exercice. Donc انت خصك تكون عارف بالضبط les informations اللي غادي تخدم بهم، les informations اللي ما غاديش تخدم بهم. مثلا le prix de vente 8 دراهم، انا فاش نحتاجو؟ راه ما غاديش نحتاجو حتى يطلبوا مني le résultat analytique. يعني في un examen في la comptabilité analytique، ماشي بالضرورة نخدمو بكاع les informations. يعني مثلا انت تشوف شي information تقول ناري هادي علاش ما خدمتش بها؟ راه ماشي مشكل. Donc يقدروا هما يزيدوك des informations باش يتلفوك، وانت خصك تعرف بالضبط داكشي اللي غادي تاخد وداكشي اللي غادي تخلي. Donc هادشي اللي كاين في هاد la séance. في la séance prochaine ان شاء الله نحاولوا نشوفوا un autre cas ومع un autre produit ان شاء الله. في فيديو مقبل إن شاء الله. نتمنى يعجبكم الفيديو. واللي ما فهمش شي حاجة يكتب لي في commentaire نعاود نشرحها عليه، واللي عنده شي حاجة ما فهمهاش يكتب لي في commentaire نشرحها عليه، وما تبخلوش عليا بالاشتراك. ايوا، معكم قادة برو.